Utoqqalinersiutilinnut qaavatigut aningaasarsiarineqarsinnaasut qaffanneqarnissaat Naalakkersuisunit siunnersuutigineqaraluartoq utoqqalinersiutillit suli sulisinnaalluartut annertunerusumik tapersersorneqartariaqartut ukiuni 54-ini sulisimasoq isumaqarpoq. Aamma isumaqarama ikiorpassuarni tassami ukiut 54 sulivunga. Isumaqarpoq uanga isumanni nammineq taakku oorit tassa isaatereerpakka, pisariaqaraluarpakka tunniit utoqqalinersiutit qaammatit tamaasa. Igasoq Inunnguaq Hegelund Kujataani neriniartarfimmik ammatitsigallartoq aamma nutaarsiassaatitta ilagaat. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni ippassaq saqqummiunneqarpoq. Taama isikkoqartillugu Siumup akuerissanerlugu akuerissannginnerluguluunniit massakkut oqaatigisinnaanngilaa. Siumumiilli kissaatit akuerineqassanersut apeqqutaatippaat. Kissaateqartarnerlu pillugu Naalakkersuisunut ikorfartortit, tassa Demokraatit, isornartorsiuipput. Kissaatigisat allattorneqartarput neriuutigalugu piviusunngortinneqarumaartut. Ukioq 2020-mut. Aningaasanullu inatsisissamut isumaqatiginninniarnermi nunatta partiivi assigiinngitsunik kissaateqarput. Assersuutigalugu Siumut 36-nik kissaateqarpoq. Kissaateqartarneq pillugu Demokraatit isornartorsiuipput. Uparuaavugut, partiini takussaavallaarsorivarput kissaateqarniaannarluni kissaateqarneq, taavalu oqarluta, piviusorsiunngilaq soorlu allaannginnami juullimut kissaatit akeqanngitsut. Poortugaq ammarneqaraangat kissaatit piviusunngornersut aatsaat paasineqartarpoq. Taamaattumik aningaasanut inatsisissatut siunnersuut taama isikkoqartillugu akuerissanerlugu Siumut suli aalajanginngilaq. Oqarsinnaanngilagut akueralugu, kisianni aamma oqarsinnaanngilagut akuerissanagu, ila taamaammat suliassaq aatsaat aallartippoq. Aningaasanut inatsisissaq november 14-ianni pingajussaanerneqassaaq. Siumumit pingaartipparput. Siumullu kissaataat ilaatigut makkuupput. Ilinniartut peqatigiiffiannut avalammut aningaasaliissutit amerlineqarnissaat. Nunaqarfinni nakorsiartarfeqanngitsuni nakorsiartarfeqalernissaanut aningaasaliinissaq. Illoqarfinni mikinerni mittarfeeqqat suliaralugit aallartinnissaat Naalakkersuisut pimoorullugit sulissutigissagaat. Siumumiilli kissaataasut naammaginartumik akuerineqassappata inatsisissatut siunnersuut pingajussaaneerneqarpat akuerisinnaavaat. Soorunami isummagut saqqummiussuunneqartut naammaginartumik akuerineqarpata akuerseqataassaagut. Siumumiit kissaatit qanoq aningaasaliiffigineqassanersut allassimanngilaat. Tamannalu Demokraatit isornartorsiorpaat. Kissaateqaraangata soorunalimi aamma aningaasartassaanik tikkuussinissaq, imanna kissaateqarpunga imatullu aningaasartalerneqarnissaat, oqaatigineqarneq ajorami taannalu oqippallaarsorivara. Kissaatillu piviusunngortinnissaanut nunarput akissaqartoq Siumut isumaqarpoq. Tassa oqaatigilaassavara ila aningaasarpassuaqarpoq isumaqartugut aallerfigineqarsinnaasunik, aamma kialuunniit ilisimavaa ataatsimut isigalugu nunarput ukiuni makkunani aningaasarsiorluarpoq, akileraarutitigut isertitat annertunerujussuanngornikuupput. Nunatsinni aappaagumut 7,1 milliardit koruunit kaaviiaartinneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut oktoberip 24-ani aappassaaneerneqassaaq, novemberillu 14-ianni pingajussaaneerneqassalluni. Partii Naleqqap biilit hybridiusut nunatsinnut eqqunneqaraangata akitsuuserneqartalernissaat kissaatigaat. Illuatungaanilu biilit innaallagiatortut nunatsinnut eqqunneqaraangata akeqartikkusunngilaat, taavalu biilit assigiinngitsunik motorillit tamarmik oqimaassusaat malillugit akitsuusertikkusuppaat. Naalakkersuisulli tamanna qularnartoqartippaat. Biilit innaallagiatortut hybridillu nunatsinni amerligaluttuinnarput. Biilit hybridiusut nunatsinnut 2014-imi eqqunneqarsimasut arfineq-pingasuupput, 2017-imilu 138-nut amerlisimasut Partii Naleqqap siunnersuutaani allaqqavoq. Biilit innaallagiatortut, biilit hybridiusut, printitortullu eqqunneranut aqqusinermilu atorneranut akitsuuteqanngillat, naak motoritortut allat ullumikkut akitsuusersugaagaluartut. Biilit hybridiusut ukiup tullianit eqqunneqarnerini akitsuuserneqartalernissaat Partii Naleqqamiit siunnersuutigineqarpoq. Motorip ikummatissaanik atuinerinnarmi plug-in hybridip avatangiisinut mingutsitsinnginnerunissaa qulakkeerneqarsinnaanngilaq, Partii Naleqqap siunnersuutaani tamanna tunngavilersuutigineqarpoq. Partiip biilit innaallagiatortut, printitortut, hybridillu oqimaassusaat malillugit aamma akitsuusersorusuppai. Inuussutissarsiornermilli ingerlataqartut kommunillu suliami tusarniaaffigineqaqqaarnissaat Naalakkersuisunit kissaatigineqarpoq. Biilinut mikinerusunut akitsuutikinnerutitsineq illoqarfissuarni aputikinnerusuni sermikinnerusunilu najugallit annermik taamaallaat iluaqutigisinnaassagaat Naalakkersuisut aamma erseqqissaatigaat. Inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut ullumi ingerlateqqinneqarpoq. Silami ernguttoqartarunnaassaaq. Nunatta Kangiani meeqqat isummersortarfiat aallarterlaajusoq taama piumasaqarpoq. Isummersortarfik Nakuusamit aggustip naalernerani pilersinneqarpoq. 16-inik ukiulik Julius Singertaat ilaasortat ilagaat aqqusinernilu ernguttoqartarnera, kamaattoqartarnera, annersaasoqartarneralu misigisarpaa. Tamanna toqqissisimajunnaartitsisarpoq meeqqallu ersiortinneqartarlutik. Meeqqat kannguttaatsuliorfigineqarnissaminnut ersisarput, toqqissisimaneq ajorput, taanna oqarpoq. Inuusuttuaqqat ilaasortanngortut tamarmik immikkut piginnaasaqartut Nakuusami suliniummik aqutsisup Najaaraq Møllerip oqaatigaa. Taamaattumik neriulluarpunga uku meeqqat isummersorfigiligaat Nunatta Kangianit tusarniaaffigineqaannaratik suliniutaannik tapersersorneqartualissasut. Ittoqqortoormiini piniartut puisit amiinik ataasinngormalli tuniseqqissinnaanngorput. Kommuneqarfik Sermersuup Great Greenlandillu puisit amiinik tunitsivimmik ammaaqqinnissamut isumaqatigiissuteqarnerisigut tamanna pivoq. Puisit amiinik tunitsiviup matuneraniit ukiut marluk qaangiuttullu piniartut tunisisinnaanngoqqikkamik nuannaaqaat. Puiserpassuaqarpoq, utaqqiinnarpugut aallartinnissatsinnut. Assut nuannerpoq piviusunngoqqimmat. Eqqaamavara 2015-16-imi piniartut pingasuulluta ukiumut 800-nik amernik tunisaqarsimalluta. Piniartoq Aage Hermigen Danielsen oqarpoq. Utoqqalinersialik Kisermaaq utoqqalinersianut tapit annikilliartuaartinneqannginnerini ukiumut 56.000 koruuninik ullumikkut isertitaqarsinnaatitaavoq. Tamannalu 156.000 koruuninut Naalakkersuisunit qaffanniarneqarpoq. Utoqqalinersiuteqarnermut inatsisissami tamanna ilaatigut siunnersuutigivaat. Tassa ullumikkut toqqammaviusumik utoqqalinersiutilik Kisermaaq imaluunniit aappaqartoq aningaasat annikilliartuaartinneqannginneranni 226.040 koruuninik maanna aningaasarsiaqarsinnaavoq. Tamannalu 2020-mi 377.466 koruuninik qaffanniarneqarpoq. Taamaakkaluartorli utoqqalinersialik Kisermaap utoqqalinersiutinut tapit annikilliartuaartinneqannginnerini qaavatigut 56.000 koruunit ullumikkut ukiumut isertitarisinnaavai. Taakkulu maanna 156.000 koruuninut qaffanniarneqalerput. Utoqqalinersiutilillu aappaqartoq utoqqalinersianut tapit annikilliartuaartinneqannginnerini maanna utoqqalinersiutit qaavatigut 83.000 koruuninik isertitaqarsinnaatitaavoq, tamannalu aamma 183.000 koruuninut qaffanniarneqarpoq. Nuna tamakkerlugu utoqqaat kattuffiat, tassa Kattuffik Utoqqaat Nipaaniit siunnersuut tapersersorneqarpoq. Tassa siunnersuusiunerit kattuffimmi oqaluuserisimavarput. Taamatut siunnersuuteqarneq tapersersorujussuarsimavarput. Alloriarneq ajunngeqimmat tamatsinnut ilaqutaavissaammat. Utoqqalinersiutilinnut qaavatigut aningaasarsiarineqarsinnaasut qaffanneqarnissaat siunnersuutigineqaraluartoq. Utoqqalinersiutillit suli sulisinnaalluartut annertunerusumik tapersersorneqartariaqartut ukiuni 54-ini sulisimasoq isumaqarpoq. Frans Fædrene Kamp Nielsen 68-inik ukioqarpoq, ukiorli kingulleq utoqqalinersiuteqarsinnaagaluarluni. Suli peqqikkama, misigissimanngilanga unissallunga, aamma nuannarigakku sulineq. Taavalu misigivunga inuiaqatigiit atorfissaqartikkaannga. Frans Fædrene Kamp Nielsen sanaartorfinni ukiorpassuarni sulisarpoq, ukiumullu 500.000 koruunit sinnerlugit isertitarisarlugit. Utoqqalinersiutissaraluanilu pisinnaanagit ukiut tamaasa allagarsisarpoq. Tassa ukiut tamaasa uanga allagarsisarpunga isertitakka annertummata utoqqalinersiutit pisinnaanngilanga. Utoqqaat ullumikkut utoqqalinersiaasa tapii annikillisinngikkaluarlugit ukiumut 56.000 koruuninik saniatigut aningaasarsiorsinnaapput. Ukiortaamiillu 100.000 koruuninik ilaneqarnissaat siunniunneqaraluartoq ukiorpassuarni sulisimasunut malunnaataanavianngitsoq Frans Fædrene Kamp Nielsen isumaqarpoq. Ukiumut isertitat apeqqutaatinnagit utoqqalinersiutit tunniunneqartariaqartut Aasianni sulisoq aamma isumaqarpoq. Uanga immaqa iluaqutisinnaassagaluarpara tassami. Utoqqalinersiutit tamaasa tunniussinnaagaluarunik taava aamma isumaqarama ukiorpassuarni, tassami ukiut 54 sulivunga. Isumaqarpoq uanga isumanni nammineq taakku aorit tassa isaatereerpakka pisariaqaraluarpakka tunniit utoqqalinersiutit qaammatit tamaasa. Utoqqalinersiutit tunniunneqartartut marloqiusaapput, siulleq tassa tunngaviusumik soraarnerussutisiassat, tullialu soraarnerussutisianut tapit. Ukiumullu 221.000 koruunit sinnerlugit aningaasarsisaraanni utoqqalinersiutit tamarmik annaanneqarsinnaapput. Tamannalu nunatsinnut ullumikkut naleqqunngitsoq Frans Fædrene Kamp Nielsen isumaqarpoq. Aamma illoqaruit nammineq assersuutigalugu akileraarisussaavutit, massakkut pensionistinngoraruma, akissaqanngilanga. Akileraartarnikkut kikkut tamaasa utoqqalinersiuteqarsinnaasut Frans Fædrene Kamp Nielsen isumaqarpoq. Tassa uanga massakkut sulivunga, 68-inik ukioqarpunga, taava imaappoq skatterådinninngaanniit tigoriannaavaa taakku. Inatsit siunnersuutigineqartoq Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni pingajussaarlugu novembarip aallartinnerani aalajangiiffigissavaat. USA-p præsidentiata Donald Trumpip naalakkersuinermi akisussaasumut eqqartuussivimmut sassartinneqarnissaa qanilliartorunarpoq. Præsidentimmi tunuartinneqarsinnaanissaa pillugu naalakkersuinermi eqqartuussivimmut sassartinneqarsinnaanersoq misissorneqassasoq USA-mi innuttaasut sinnerlugit sinniisoqarfimmi siulittaasup, tassa Repræsentanternes Husimi siulittaasup Nancy Pelosip oqaatigaa. The president must be held accountable. Præsidentip iliuuserisimasani akisussaaffigisariaqarpai. Inatsisit pioreersut qaangiataaginnarsinnaanngilai. Trumpip Ukrainep præsidentianik Volodymyr Zelenskymik oqarasuaatitigut qanittukkut attaveqarnera apeqquserneqarpoq. Trumpillu tamanna pillugu Rigsretimut sassartinneqarsinnaanissaa USA-mi Demokraatit maanna misissornialerpaat. USA-mi præsidentimut tullersortaasimasup Joe Bidenip misissorneqarnissaa Trumpip Ukrainep præsidentianik oqaloqateqarnermini sukataarutigisamagaa paasissutissanik isertortunik siammarterisup whistleblowerip præsidentip illorsuata Det Hvide Husimeersup oqaatigaa. Mr. Speaker, the Right Honourable and Learned. Tuluit politikkikkut inissisimanerat suli ilungersunartumiippoq. Ministeriunerummi Inatsisartunik sapaatip akunnerani tallimanik atorunnaarsitsinerat inatsisinik unioqqutitsinerusoq eqqartuussisup qullersaata marlunngormat aalajangiuppaa. Taamaattumillu ministeriuneq Naalagaaffiit Peqatigiit New Yorkimi ataatsimeersuarneraniit angerlapallappoq. Tuluillu Inatsisartui atorunnaarsinneqarnermik kingorna ullumi siullermik ataatsimiipput. Eqqartuussisup qullersaata aalajangiinera isumaqatiginagu ataqqilluguli ministeriunerup siuliatigut oqaatigereerpaa. 北京大 Nunatsinni mittarfiit sanaartorneqarnissaat eqqartornaqaleruttortoq, nunarsuarmi mittarfiit annersaannut tullersortaalersoq piareersimalerpoq, atoqqaartinneqartussanngorlunilu. Mittarfittaaq Beijing Daxing International Airport sisamanik mittarfeqarpoq, utaqqisarfia 143 hektarisut annertutigisoq angingaatsiarpoq. Assersuutigissagaannimi arsaattarfissuit 200 angeqqataattut naatsorsuunneqarsinnaalluni. Tyrkiami Istanbulimi mittarfissuaq nunarsuarmi mittarfiit annersaattut nalilerneqarnikuuvoq. Igasoq ilisimaneqarluartoq Inunnguaq Hegelund Qaqortumi piffissami sivikitsumi neriniartarfimmik ammatitsivoq. Lallaatis pop-upimi nerisassiat nunatsinneersut nerit aalisakkat allallu sassaalliutigineqartarput. Tamannalumi nunatsinni amigaataasoq Qaqortormiut ilaat naliliivoq. Inunnguaq Hegelund ippassaq unnukkut neriartortussanut sassaalliutissaminik tuttup quttoraanik ulapputeqarpoq. Tassa una quttoraasiatassat pivarput. Tali oorujunnikuuagut unnuaq naallugu taava tassa neqaa peeriarlugit immikkut mamassusileqqeriarlugit poortorlugit taamatut assigiinngitsunik. Tassa siallugit Kalaalimarnit nunatta pissarititai tamakkiusavillugit atorluarniarneqarput. Mamartunik ulikkaarpoq, massakkut misileraarujoorpugut, savaatilinniitigooraal piniartunik, aalisartunik, upernaviarsukkunniit assut nuannertorujuuvoq. Neriniartarfiillumi kalaaliminiinnarnik sassaalliiffiusinnaasut Qaqortormiut ilaata amigaataaneqarpai. Ja, amigaataavoq Kalaallit Nunatsinni taamatut neriniartarfimmi peqarnissaq. Nunatsinni qallunaamerngit amerlavallaarujussuarami taava soorlu uagut kalaallit nerisassaaterput atorluarnissaa pisariaqarsorivara. Betty Ottosenillu kisimik taamak isumaqarsimanngimmat igasoq ulapputissaqarsimaqaaq. Ulapeqaagut inoqarluartaqaagut assut. Nuann. Kalaalimernik aalisakkat neqit naatitallu atorluarniarneqarput. Taava massakkut kapisillit, saarullit, savat, kinguppaat, tassa pissarsiarisinnaasoq rabarber, naasut, kigutaarnat, paarnat, honning. Inunnguaq aamma siusinnerusukkut Nuummi taamak ammatitsivoq. Kalaallit nerisassaataasa atorluarneqarnerulernissaat tassani siunertaraa. Nunatta pissarititai soorlu atorluarneqarnerulernissaannut nunatta iluani ukiuugaluarpataluunniit, tassa taanna ila namminersulinissamut aqqutaagami taanna aamma nammineq nerisassanik imminut pilersorsinnaalluni. Neriniartarfik 1600 Greenlandimit matoqqatinneqarallartoq Lallaatis Corner Inunnguaq Hegelundip septembarip 16-ianiit ammatereerlugu oktobarip pingajuani naggammik ammatittussaassavaa. Tamannalu uggorineqalaanngitsuunngilaq. Uggorilaarpara taama sivikitsigimmat. Neriullunga siunissami tassa ammaagimaartoq. Illoqarfik Sorleq piffissami sivikitsumi neriniartarfeqartissanerlugu Inunnguaq Hegelund suli aalajangersimanngilaq, piffissaqalerunilu taamaalioqqissinnaaneqarpoq. Tassalu ullumikkut takutissinnaasagut tamakkuupput, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imut alakkarneqarsinnaapput, maanngaanniit unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.